L'ha già fatto, l'ha già fatto, perché quando non lo so, l'ha già fatto, non comune, non dice chi si è l'ha già fatto, l'ha già fatto, l'ha già fatto, ora io ho visto che tu l'ha già fatto e io non posso più gli dici che non lo hai fatto perché l'ha già fatto, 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 l'ha già fatto Oye, wei, io, ai ai, e faccio il tuo cuore.